Moy, Ya, kemana Bete? Bete, mau kemana? Bete, udah mau nyaut. Kira rumah gue jalan umum kali. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Kesel banget gua ah, elah. Itu pembagian lahan gua kecil banget. Lu ngapa sih datang-datang suka beda? Oh, no, hidup no. Kenapa? Tidur. Ceritanya gua ngegeser patokan perbatasan, diam-diam. Jadi marah. Ya jelas lah marah. Biar diam-diam. Lah biar adil. Ya elah, zaman sekarang ngomongin adil. Dilihat emang kagak adil. Mungkin rezeki yang gede lu bukan di situ. Gimana? Lu sehat sama bisa kentut, ya udah rezeki luar biasa itu. Sekarang lu kagak bisa kentut. Ke dokter, dioperasi, berapa yang lu bayar? Ada kali 50 juta mah. Lah itu 50 juta udah rezeki lu. Sekarang mana 50 jutanya? Kagak ada sini. Sehat itu udah 50 juta, Ah, kagak jelas lu ah. Udah gua pergi ah. Mana lu? Lerkas. Lah, PA bocah. Teh, teh. Agak dantai mah teh. Kenapa sih lu datang-datang pakai datang pakai danta aja? Mana si Obin no, biar keras. Cobi. Jangan diem bae apa teh? Kita harus bergerak demi masa depan bangsa yang cerah. Lah emang apa dia beli air keras? Lah kagak tahu, lagi stres kali masalah warisan patok tanah. Iya, pakai danta. Nyok, Nyok kemana? samperin Obin, seh. Tadi bukannya lu sama dia, bukannya nahan dia buat beli air keras, malah kesini lu. Biar caper Pak RT. Biar dianggap saya berkontribusi di wilayah ini. Pak RT. Red. Lah ayo. Mana teh? Lah buset, katanya mau nyamperin Robin. Iya ya. Ayo cepet. Yuk. Dah gampang banget kering tenggorokan gua. Ah, tinggal di negara iklim tropis. Des batu ini kudunya. Woi, beli es batu, Lah, lu Bin, ngapain? beli es batu, Lah iya, beli berapa Bin? beli 5, Lah banyak banget. lah 5 kurangin 4 jadi 1. Oh, gua ambil dulu ntar ya. Nih, Berduit. 15.000. Nih, duitnya tuh. Tuh. Campur mari mas kali ya. Ya seger ini enak. Campur mari mas kali. Oi, ngapain lo? Lagi menghayal gua. Buset ya, anak muda menghayal mulu. Nih, gue bawa es batu nih. Lo ada mari masnya? Agak ada. Beli. Lalu lu aja deh yang beli. Di mana sini dah sekalian gua. Lumayan, seger-seger. 2.000? Iya. Iya. Rasa apaan? Rasa jeruk. Jeruk purut. Jeruk. Anu. Moy? Ya. Kemana Bete? Bete, mau kemana? Bete, udah mau nyaut. Kira rumah gue jalan umum kali. Nih, mari mas nih. Ya, ini kan jeruk purut ini. Ada yang jeruk limo. Udah lu ini dulu. Waduh, lu mah kebangetan dah. Ya, udah, gue nyeduh dah. Iya, heeh. Wah, elah sedep man. Sebelum gue diseduh, Iya. bukain. Banyak banget ini. Yang bambak kari mas ini. Buset dah, kembung bet gua. Aduh. Kembung banget. Lah lu mabuk, Bin? Lah kagak. Udah ngaku aja mana air kerasnya. Air keras apaan sih, Teh? Air keras air mabuk. Mana sini? Lah orang kata orang kagak beli air keras. Kata si Apin lu beli air keras. Oh. Bukan air keras, Teh. Es batu. Oh, nyonan banget sih lu, ah. Es batu. Iya. Bohong lu Bin. Mana coba es batunya? Oh no, di rumah Mul tadi gua seduh. Mau kagak percaya, ayo kita ke sono. Yuk. Ayo. Ayo, jadi ntar. Assalamualaikum. Eh. Waalaikumsalam. Benar si Robin beli es batu. Iya, emang apa? Lah ono katanya si siapin dia beli minuman keras. Kagak teh, Robin mau beli es batu. Tahu. Ngapain sih lu bilang ke RT? Lah, tadi kirain gua lu beneran beli air keras. Pelampiasan lu sama si Kiden. Orang tenggorokan gua lagi kering banget, makanya gua beli es batu. Oh gitu. Maafin, maaf. Maaf, maaf. Lu sono-sono lari lu, guber lu.